El vuelo del último guacamayo. En medio de una ciudad enorme, donde los coches rugían día y noche y las luces nunca descansaban, vivía un guacamayo jacinto llamado Yaco. Sus plumas eran de un azul tan vivo que parecía hecho con pedacitos de océano y relámpago. Su hogar era el Parque Central, un rincón verde entre el cemento, con un estanque, unos pocos árboles cansados y el eco constante de la ciudad. Por las mañanas lo visitaban los gorriones alegres, los mirlos parlanchines y algún estornino que picoteaba restos de pan. Yaco los saludaba con su canto, pero todos sabían que era distinto. Era más grande, más sonoro, más azul. Aún así eran buenos amigos. A veces volaban juntos hasta una ventana alta de un edificio para molestar a un gato dormilón que se creía el rey. Golpeaban el cristal con el pico, hacían piruetas en el aire y salían volando justo cuando el gato despertaba con cara de ofendido. Entre risas y aleteos el parque volvía a llenarse de vida, pero cuando el juego terminaba y el sol bajaba entre los árboles, Yaco se quedaba mirando su reflejo en el agua. El estanque devolvía un destello que lo descolocaba. A su alrededor, ningún otro tenía plumas como las suyas. ¿Por qué no hay nadie más como yo?, susurraba. De noche, mientras las farolas se encendían, miraba hacia los edificios altísimos, imaginando que detrás de ese horizonte quizá habría otro cielo, donde su azul no fuera una rareza. Pero nunca se había atrevido a salir del parque. Era su mundo entero, y también su jaula. Un mediodía lluvioso, el cielo se cubrió de nubes bajas y el aire olía a tierra mojada. Los pájaros del parque se escondieron, pero Yaco vio llegar algo que nunca había visto antes. Un coatí de hocico curioso y paso tranquilo. Había llegado desde los camiones que traían tierra nueva para el parque. «Hola», dijo Yaco desde la barandilla. «No te había visto por aquí». «Recién llego», respondió el coatí, sacudiendo el agua de su cola. «Este lugar huele raro, a metal y pan tostado». Hablaron largo rato. El coatí contó historias de lugares donde la lluvia no olía a humo, donde los árboles eran tan altos que el cielo se enredaba en sus ramas, y de lo mucho que echaba de menos a su familia. Yaco lo escuchaba fascinado. En un momento, el coatí lo miró con curiosidad y preguntó: «¿Y tú? ¿Dónde está tu familia? ¿Viven también en este parque?» Yaco bajó la mirada, removiendo con el pico una hoja caída. «No tengo familia», respondió en voz baja. «Soy el único de mi especie. No hay nadie más como yo». El coatí lo miró sorprendido. ¿El único? No, no lo eres. Eres el único en este parque, eso sí. Hace unos días, cuando llegaba con el camión, vi una pared enorme llena de aves azules como tú. ¿De verdad?, exclamó Yaco, con el corazón latiendo fuerte y los ojos abiertos como platos. Sí, claro. De verdad, de la buena. ¿Y cómo puedo encontrarlos? Si quieres verlos, escucha bien el camino, dijo el coatí con media sonrisa. Primero, vuela hasta donde el río se esconde bajo el puente alto. Después, busca la torre que canta con cables, donde el viento suena como una flauta. Y al final, cuando el cielo se vuelva naranja y creas que estás perdido, mira hacia la luz más grande de la ciudad. Allí los verás. El coatí se marchó con la lluvia, y Yaco se quedó temblando entre emoción y miedo. ¿Podría ser cierto? ¿De verdad había otros como él? Esa noche no durmió. El parque parecía demasiado pequeño para tanta esperanza. Al amanecer, el viento soplaba desde el oeste, y Yaco decidió intentarlo. Nunca había volado fuera del parque, pero valía la pena intentarlo. El primer vuelo fue torpe. Un golpe de aire lo empujó contra un toldo y terminó cubierto de polvo.
El segundo intento lo dejó atrapado en una cuerda de tender la ropa, con las sábanas agitándose, pero no pensaba rendirse. Pasó todo el día intentando alzar el vuelo, una y otra vez. Y después de muchos intentos, algo cambió. El viento lo sostuvo, el miedo se hizo pequeño y el cielo por fin se abrió. Voló alto, voló sobre las avenidas repletas de coches y los tejados dorados. La ciudad rugía bajo sus alas, pero él seguía el río, tal como le había dicho el coatí. Primero encontró el puente alto donde el agua desaparecía entre sus sombras. Yaco se posó en una barandilla y observó el reflejo tembloroso de las luces. Esperó un buen rato, intentando escuchar algo más que el murmullo del tráfico. Nada, solo el rumor lejano del agua chocando contra el cemento. Después busca la torre que canta con cables, recordó, pero desde allí no veía ninguna torre ni escuchaba canto alguno. El viento soplaba entre los edificios y parecía burlarse de él. Por un instante pensó que tal vez se había equivocado de camino, que el coatí solo había querido consolarlo. Entonces, muy a lo lejos, un silbido atravesó el aire. Era un sonido fino, prolongado, casi como el soplido de una flauta. Yaco levantó la cabeza. El viento pasaba entre los cables de una antena enorme que se alzaba en el horizonte, y cada corriente hacía vibrar un tono distinto. Grave, agudo, suave, como si el aire mismo cantara. Con un impulso de esperanza, batió las alas y voló hacia ese canto invisible. Cuando alcanzó la torre que cantaba con el viento y los cables, el sol ya comenzaba a bajar. Desde allí, la ciudad parecía infinita, las calles se cruzaban como venas de luz, y el río era solo una línea dorada que se perdía hacia el oeste. Yaco se sintió pequeño, muy pequeño. Recordó las palabras del coatí. Cuando el cielo se vuelva naranja y creas que estás perdido, Y lo estaba. El viento había cambiado de dirección y no sabía si debía seguir o volver. Así que se quedó quieto, mirando el horizonte, esperando una señal. El silencio se llenó de zumbidos eléctricos y del eco lejano de una sirena, hasta que, entre los destellos de los últimos rayos del sol, vio algo que lo hizo parpadear. Un resplandor azul. Una pared gigantesca iluminada, allá abajo, como si una parte del cielo se hubiese caído sobre la ciudad. Yaco se acercó planeando. Su corazón latía tan fuerte que casi podía oírlo, y cuando estuvo lo bastante cerca, lo comprendió. ¡Eran guacamayos azules! Docenas de ellos, volando juntos en un mural inmenso. Son ellos, los que el coatí vio. Una pintura. Bajó despacio, con el pecho apretado. Las luces de la ciudad parpadeaban detrás, y el sonido de un tren subterráneo hacía vibrar el suelo. Se posó frente al mural, y durante unos segundos no supo si llorar o reír. Estaban ahí, y al mismo tiempo no. Eran solo pintura, pero tan vivos, tan reales, que parecía que en cualquier momento podrían mover las alas. Yaco levantó una pata, tocó suavemente el muro con la punta del pico y murmuró con un hilo de voz. No sois de verdad. El viento sopló y trajo un olor a polvo y pintura vieja. Durante un instante se sintió más solo que nunca. El coatí se había equivocado. O quizá no del todo. Porque a lo alto del mural, entre los colores desgastados, vio unas palabras. Reserva del Pantanal, hogar del guacamayo Jacinto. El corazón de Yaco dio un vuelco. El lugar existía. El viento le revolvió las plumas y le trajo un olor nuevo, a selva, a distancia, a promesa. ¡Existían! ¡De verdad existían! Una sonrisa se dibujó en su pico.
Tal vez no los había encontrado todavía, pero ahora sabía dónde buscar. Esa noche, Yaco se acurrucó sobre una farola frente al cartel iluminado. Desde allí podía ver los guacamayos pintados y sentir la brisa mover sus plumas. El cartel brillaba con los reflejos de la luna y las luces de la ciudad. Los encontraré, cueste lo que cueste. Y en su sueño voló sobre un río inmenso donde cientos de guacamayos azules lo esperaban, llenando el cielo con su canto. Continuará